Ladakh Longley acre sabang 16,838 so say 16,000 gali 16 lakhs sabang 16 lakhs 88,000 so say acres sabang acres achiri bang dali acres boleh te chiri bang ke chiri troxi da so say chaji lapana Longley area ke the Karbi arong 32 villages do Karbi lapen Adivasi tu Rong ke do anta non reserve forest declared ko ang declared that apike hala Adani Ambani atum pan ke Georgi ku la so lam sini tum dak meeting do la se la so a forest declare Longley ni tum amuni dak aprang men sikidu lage UNO UN DRIP United Nations Declaration on indigenous people's rights to along haladakit tok do article 26 along then itu ma prang men kache rai bom along de an ke kai ke de rai ver long nang ji wada ke tok do la potsi la UNO ke article la ke declare la ke India government ta ke deng tang so hi ke kache pidun tang alam la potsi la so along le ke itung Karbi Rong la pen Karbi atum la pen Adivasi atum along pen ke la ke pon long le la ke ni tum rong dak do ver ji pusi ni tum pini dak kachesong aku kachesong yela Rong barim la betul sudah ada proposal lain yang lagi lahilo hala Adani Ambani tumhan ke Longley ke Chojori lahilo apa la council tumhan Longley ke Chojori hala aprang hala mensing tisuk bodi hala sorong ke Chojor Longley det lo mati nili tum khang nun cek lo PHLC man ni rong asor tum khang nun cek lo la si non daksi ke jorpo la si Adani Ambani tumhan poisa chu NF lo pubo la council tu lo himanto sorma tu mantalo poisa chu en lo la si non kachi tui par kom puti mu kaning ji dah hawa dengan nai proposal sana tunda hawa sor ke dakela rong thom kebra hinia tu ngela ke chekroi dun delu chekroi dun delu la thuge la so kam bang ela tum party han pini no to pha pu sonma mate party phana chu phalo ni tumge party rat atu man si claim ke di nang pha pe pin setanil dum wang nang kok lo la ke athimar rat atu man si ni tum APHLC tu ke claim Adani Ambani phanen dum ke dak ki thur kali ni tum party ke Karbi la pen inglong rat tum phat ni tum Adivasi kada ni ye wer lo mati di tribal atu phat an la pen Kilonjia Ohomia la pen Adivasi atu phan si ni tum kachesong pi Sonda la sopo thak pinang nung kachi song thak pini taksi pajit pok mama te ko ka price step deng ji sundu nili tum kenang ji an ga step ke deng bom Dong bang puke litum non la pores na pa lo ko si litum kachi song nang ji la so phan alam si litum sai kon han chuphat la si non litum khong ke play si la bang so na kachi tong non litum dolan se non lang chitong elo ko non next time bang ke la answer muluk ni litum chitong nang kusi nili non apor ni ridulo se non pini seta ongdung dolo seta anso se la so ke pasak sek japhan la pen ke la so forest la so ilitum so pen ke do fil pen ke do long lisi long puta dobo la so forest alam ke nili to marjulong le long pini pinasi la bang so forest alam ke kajulong la si non la so along bang ke nili tum chisong bekji la pen long liti ke nili tum ke irire la son sini tum non la so alo side so seta nili tum ning sida sini nili tum dopo kasi la so kam sa tu sara tu malong ni tum chidon nun po kasi la so kam sa tu sara pachun tu po kusi ni tum ning khelo kasi non pinike la ansin ni sita ning gi shot ko no la pinike ni tum ke la daki kal pheng long te ni hang long ni lumat isa la sini ni tum ta la ke sa tum ko an manang ki ja la an no ni tum ta ka chidon nun ji kasi ni tum ta dak pen ni tum ta dam duluk te ni tum na du dam thaya dulu la sin dak ni tum ta bihek the ha ni tum ni pya kai bena dak si du dak si nang ding lo kunang tham do kasi nili tum ta la bangsa tum ko an na ka chisong pinili tum ta la an lo ta tum long chi don nun ji kasi tum kat si kan ke kai li lo nili tum te ma ti la sa dang ko an ma na ka arle kai tum ma la an sa ni tum ke chi dan bom ko adak te tum bi ek si hek ke do ni ki tu ke pen ke do dim lo ko si tum hana ke rek long le lo khu da khu thelo ni tum ke chi dan ko an so se rap do an pen ka mel tum khu bak si dan ko la ka hak si tum khu na tor ka tum ta mel tum ka hang tum kining ri na ar ki hek nan ko ni tum ma ki tu ke su na chin ru tek nan ko la lo ni tum ka di man